يونا جارتي ديسمبر بعدي ولا بردني ما نخي هندنة أنا جارتي مرادي شوان رانا جارتي ما نخي يسلا هندي توناك أنا مرادي شادي وانا جارتي ده جيت أبي مبروك خابو بقى مدينة جماعتي ولا ما أنا بقى جمعني ولا جون تنا أكن ما بجيش كذي جرارمته Nambar mabruuk jedheet gammachuuf haga kan naa qabadde gartee sitootaan silaalu jedhee nama gammachuu dhufa ruuza argee beektaa jiddoona biiziin tureemi akkasitti gaazeerumaan dhaqqa ben dhufa obboleettii silaalaa jechuun obboleessaan ta'uu dhijanii akkami muraati shaana eessa kute maaltu sagalee akkana si godhe maal taati duuba maalin deegaa ammaan tana dhufneeti maalin deegaa amma nagarre amma argeera duuba nurraa saasanulee maali atiitti duraan na dhaga'u dideemi akkam jedhamu taa'ii jeen jaboon sa haradhe taa'ee tana bira kadhatte akkamigaa amma agartee bultis waan taate heerumte bultiin maal waa mi'aas agartee mire bultiin barbaadan bultiin maal taatee inje aywa خلاص دوبا كنا قلتني يدي حتى قم مدينة تازرني ممكن يسمى رامي هاي معارض درس رئيس عمين لك يا رجل لها سامباني جنتي أخذ رقم كويسة دي فينا الرئيس عرفتت بيزن ترى جيلا بدي أنت والله أرن دكابه سن ما فو أرن ده هيا وأنا ما قلت سندم ده فيروساتني من جاي ما الله أكملتني تونغ مچوتي جامي ديركنا ما تاوجرا ديركنا تاوجرا أنت دراني ده والور ما قولوا افتكر لا وريم تنام أكدرون عرب ستانسر انت انت وكس تنام هاي أيوة ترياني نبني قم مچوتي جامي زيت أتونم ما نس افتكر وري قلتي فيروس أراجي سودا لا وريم دفنه أما دفعي مرة وانجرا تماني مرة مان إسكاسين قلبي نسيتلوس برد دخا مالتا لكن هي قلبي نسي بردي هاي قراك بدني أربو أكم قولي يسي خلو الرجفت هروز الدنيا مبروك إن ما كتر فوتني شرر بولين جدا قرر في بيتي نوكونر قرر في بيتي نوكونر إتدبي دم مرات شنطة ما ولا له وياه قتي سووني توني جتي يا موكا ميجي دو أمانت أمانة واتك أما توار مقولوا تمام لا ورا يقولون نونه مبروك إنسان جتشوف مبروك ألف مبروك ورا برا دعاء ميرا خجنزا سنين جتشوف سنيفو جتامي كفتامي ده محمد وراني بوجي سامرة أما سبيران تا أما تسندك ديمي هاي ديمون ديم أنا سرنا بقول اسم وان سرنا بقول وان تا تمن ديم وان هم تجايز ولا تامي ما تنامو تنامنا ركبايونين أتو بلدي أنا نكبدو نكب ربي ورثترى لي نجيني خلاص نندي سارة ترى أدي مالسي ما عندك تلاقوه تسنتو كرانا أدي هندو هم بعدو أصل مرادو فيديو نرى رابع قديم لك سيت جري فرقون جرتا بالي قلت أنا كما ديت جت لالو فين هيت فرصتني من سين جت جرا ضروري لا ديس خوا تكشكل بردي مو بعدس مرادي تو برد الدنيا قدو تيمو ديما جارسة يا جارتين دي يكنت جسيمة أو جارسة والله كأنين بخلا برا جزير تادي وش لا يجلا نافتا سيفتا خلاني البازمو أيوة نافتا أنا تسرع لغاتني مني لغاسنا ما أنت نلقافة نافتا تبرو بانا ما تقرسي ساسا خلاص أريد نمني أروان فرق ورامتي يو إني فيديو سنة أريد سباسته خلاص أقول لك فتوان اللي ركوب مالي في جناني أنا تدور أنا تني برو سوني سنن كدين دي من دكار لكن أكشف بخا بندو يجين جلا لقى فيديو سبيرت مفت ماشي مشكلة أكذا ركوب تبرالني يرقافي نقوسين أخان تبرالني يرقافي دي سماك دني جزنا في النور دل تكامل ولت عرين ولت نارين جرم تو ورابيتي يرقاف مرة هذا اللي درسه إنتي كم مدي مري اسم مشاكل فنيتي اسم بري أما بري دي سد واندم تبتني اسم ما واند سازا هذا وان فتنس وانتي جالا كم فتنس تسي في جارسة خراب بسمين ديسا هذا شامل جارسة يا رجبي لا ركوم عارفة هذا كده واي هدو جالا تام أكا جايبة والله ما شاء الله ركولي زابيس إسا مالي الدنيا لنا من جرا نتفقا واي
jalaan deemta ammoo akkasisitum maaf hin jalaa deemu wayi jaarsaa jaartii wal cabsiti wal beeksiti maaliif hin kuna nafteer zabanamatti ana bira ani nafne gaa jaarsi nan tufne naa hun jaalatu wayi akkasitti hin beeku duba qabsi godhuu dhaabasir lastan misala akkas ta'uu qabu kun jaalalatti lakkaa'e isaan na akkamata kalaas kun jaalalatti lakkaa'e jaalalatti lakkaa'e uleen harree ilma namarraa haftee jira uuma feedarraa wallahi horii udhaa dhiisan amma harree malee namarsu jirtamoo akkamisa si gorsutti hin jiru naan bultii ta'e jabeeffadhu hin jiru bultii keetiin jira bar jabeeffachuu kana gizeedhaan hararraa meessinaa hin datti akka yaadaa bultii ta'e jabeeffadhu gammachuun akkam isla gammachuun maal darraani ammaan tana dubbiif xattee mabruuf xattee muraasa isaanis deemee jira manaa ka'ina irraa deemu mana moo sirraan deema mana keessanii maaliin godhu mana keenya homaan gootu dhugaadha manaan irraa deemu jechuun illee tuffiidhaan beetaa silaa dhiiftee misigaarre dhiiftee maal godhu jechuun haasoo dheeraan dandamataan dhukkuu jira ciisuun fara sanumaa ni rafta anas rakkoon qabu kaasin irraan deemanii tiyyaadiniiti maal akka dhaabbachuu jirtu garooti maal akka dhaabbachuu jirtu awwanni dhaabbachuu jiru moo mana kan keessas beektaa kaameraan qabasi kaameraan qabasi kaameraa maali kaameraa gaa viidiyoo ta'e gammachuu ta'e anilleen akkan dhaqee gammachuu ta'e gammachuu si hojii qooddan akka hordoftoonni yargu duraanuu jaarsa beeraa horma beeraa jila hafii janii beektaa achiin hojjiran namni garii atis ganaa irratti haramta jennaan garuu wanni na harim jirtu beektaa suma bichaan firaa eegattee asitti akka ga'eeti jennu. Wayi guutu kaameraan meetu? Kaameraan kun lola. Ayyaa? Akkasii hordoftoota keenya kunoo anillee warri maaliif gammachuu najmaa hin dhaqinii jettan dhaqeen jira kunoo isii biratti hin argama mabruuk alfi mabruuk jedhetiin jira meeraa dagaagaa leellisaa jira akkasii kunoo najmaa teenya baga gammadde gaahoo. Caalaa kana baganaaf gammaddee garuu gammachuu keessi garaan madaa sitti ta'e garuu awwanne si himu keeti yabbeetumi mana yabkanan galu yabbeetumi خلاص mana yesin daatini maali islattuu rakama jaartii yaada waltullee la mana khayran daga rakama si hawudi lawan daate akkatin buure mana khayran la tintaatu haasida kan muggaraan kee kun zabana na shakkeka achi daytu baatu mana khayran daga mana khana in ba la mana khayran daga mana ya kus do wisani ya taala yona jaartii te san barbaade wal baradeni mana khay hindane ani jaartii muradi shawan ranan ja mana khay isla hindaytu naga ani muradi shajilu wanin jaartii da jeeta inu ma hinjirtu mana khay hindaytu de raqamni nisqaro awwal leela bu nargatu illa arkufte sana arkufte haye WhatsApp sarani shakkin godini akkas regata la adilla video tan silaa galee dumala kachu deemtaa video amma ulfaasa jaartii caalaadha sillee hin beekuna bartaatilleeni ani yooniin an dhufeessi baradhee waan jaarsa keetiif ana jirtu jiru sitti nimne waanin jaartii muraadishaati jee illaa dila kana furadhee mana kana jiru numaa mana kiyya dheeta tijiba hinta taana an sindii hayyee tahadda hayyee na akuteen